I hope this works with no catastrophes. Loodan, et see asi siin nüüd toimib. First of all, I would like to thank the organizers. Kõigepealt tahaksin tänada organiseerijaid, korraldajaid, et te mind siia kutsusite. Et mind kutsusite siia sellele tähtsale konverentsile, nii et saame jagada oma kogemust. It is the organization I'm representing and also leading in terms of being the executive director. It's called Alternative to Violence. Ning olen ettevõtte, olen üksuse alternatiiv vägivallale juht ja selle lühend on ATV. Today I will try to share the work we are doing in Täna tahan teiega jagada seda tööd, mida me teeme, oma praktikaid gaining and sharing our theoretical ja tahan teiega jagada ka seda teooriat, mis meie töö alustalaks on ja teadmisi, mida me sellest oleme saanud. As this say, we have been around since 1987. Nagu siin kirjas on, oleme me tegutsenud aastast 1987 juba. Overall experience we have done it is that domestic violence and trying to understand the persons who are perpetrating me siis tegeleme sellega, et üritame mõista kurjategijat, kes on vägivalda korda saatnud ja selle kõige mõistmine on väga keeruline. Siin ei ole lihtsaid lahendusi ega üht dimensiooni. Kuid veidi meie organisatsioonist, mida ma esindan. Today, Alternative to Violence is a therapy and documentation center on Alternatiiv vägivallale on teraapia ja andmekeskus. Tegeleme täiskasvanutest ja teismelistest õigusrikkujatega. Nii teismelistega, kellel on tekkinud vägivalla probleem, kui ka teismelistega, kes on kokku puutunud vägivallaga. Kuid tegeleme ka lastega, kes on sattunud vägivalla ohvriks. Alternatiiv vägivallale see organisatsioon on vabaühendus ja oleme osa Norra valitsuse strateegiast ja tegevusplaanist, mille eesmärgiks on võidelda koduvägivallaga Norra ühiskonnas. Meil on üle kogu Norra riigi 15 kliinikut. Norra on väga suure territooriumiga riik. Elanikkond on 5 miljoni elanikuga, nii et elanikkonna mõistes üsnagi väike riik. 2020. aasta andmed ütlesid, et meil on praegu saab teraapiat meil 1890 meest, naist ja last. Tahaksin viidata ka selle valdkonnas tehtud uurimustööle ja meie praktika kohta tehtud uurimistööle. Ning tahaksin teile ka kirjeldada meie töö peamised põhimõtteid, et kuidas me täiskasvanuteste õigusrikkujatega töötame. Nagu teate, siis ühiskonna tasemel ja grupi tasandil on perevägivald üldiselt meeste probleem, ehk mehed on peamised vägivalla teostajad. Kuid see ei tähenda seda, et kõik
exposed to violence are women. vägivalla teostajad oleks mehed ja kõik ohvrid naised. There's also women with problems On with aggression. ka naisi, kellel on vägivalla probleeme ja on meestest vägivalla ohvreid. What is the main problem? This is Kuid the siin ei main tohiks problem. unustada peamist probleemi, Especially when it comes to the serious violence, which is the most important one eriti as well. rääkides tõsisest vägivallast, mis on väga, I väga also suur like probleem. to try to describe the work of ATV to be Tahaks based kirjeldada on ka meie different sources, organisatsiooni different tööd. references. One of them is the understanding of gender power and Üks culture in society. oluline asi on see, et me peame mõistma, mis rolli The next on, one is täidab the stories of ühiskonnas battered women, battering men and children who soo, expose family violence. soorollid, vägi In other ja words, we võimu ja don't kultuuri do only roll. research work and theoretical work. We think Me one ei of the tegele ainult teooriaga, most important sources vaid actually meie jaoks on üks the people who olulisemaid are allikaid affected by oma tegevusplaanile kohtuda inimestega, kes on vägivallaga kokku puutunud, nii õigusrikkujatega kui ka vägivalla ohvritega. Nii et nende lood on meie jaoks väga olulised ning meie töö põhineb kolmandaks ka professionaalsel kliinilisel psühholoogial ja uurimustööl. Me oleme spetsialiseerunud. Me ei tegele inimestega, kel lihtsalt on üldine vaimne distress, vaid me oleme täielikult spetsialiseerunud koduvägivallale ja üritame siis parimal viisil anda endast parim, et selle levikut tõkestada. See on meie peamine eesmärk. Ja just sellega me tegelemegi. As I said, to begin with, we have definitely Nagu realized ütlesin, that violence is a complex. oleme aru saanud, et vägivald on keeruline ja samamoodi ka koduvägivald on keeruline teema. As I said, give you the basics and the basic principles of how we work with. Jagan teiega meie peamisi tööpõhimõtteid, kuidas me nende õigusrikkujatega töötame. Üks hea näide, mis illustreerib seda komplekssust siin, seda keerulikust, on see, et me peame väga hästi teadma ka, mis on vägivalla esmased tagajärjed, kui me töötame selle vägivallatsejaga. Lisaks sellele, et mõelda vägivallale endale ja inimese mõtlemisele, peame lisaks sellele on see pilt tegelikult laiem. Tuleb vaadelda vägivalla laiemat teket ja mõju. Siin me hõlmame ka trauma aspekti. Mitte selles mõttes, et vägivallatseja on saanud varasemalt mingisuguse trauma ja seetõttu ei pea vastutama oma tegude eest, mitte selles mõttes. Toon teile ühe hea näite. Uurimistulemused näitavad, et enamik meie klientidest ja enamik täiskasvanud vägivallatsejatest on lapsena kogunud vägivalda. When we started to highlight the importance and the need to work with the ning meie hakkasime rõhutama seda, kui tähtis on töötada vägivallatsejaga, et vägivald lõpu saaks, siis 70-ndatel ja 80-ndatel tulid naiste liikumine välja sellise mõttega,
et meeste vägivald tuleneb patriarhaalsest ühiskonnast, kus poisist, kes näeb vägivalda, saab vägivaldne isa. Ja sellel vaatenurgal ei olegi midagi viga. Kuid sellest vaatenurgast ei piisa, et olukorda mõista. Ei ole nii, et mees on vägivaldne, sest tegu on patriarhaalse süsteemiga. Muidugi, nagu Annika rääkis, on siin oluline kultuuriline aspekt, kuid see analüüs jätab märkimata selle, et need lapsed ei näe mitte ainult selliseid vägivallatsejatest eeskujusid, vaid lastena nad saavad sellest ka trauma, et nad vägivalda näevad. Nad ei saa vägivalda peatada, nad ei saa oma vanemat muuta ega uusi vanemaid saada. Nad on väga haavatavas seisukorras ja see vägivald, nagu me teame, mõjutab nende psühholoogilist arengut väga palju. Ja seetõttu on sellesse analüüsi väga oluline lisada ka trauma aspekt. Annika rääkis sellest seoses kristlusega ja kultuur on siin ka väga oluline aspekt. Mitte ei taha öelda seda, et üks kultuuriruum on vägivaldsem kui teine. Selles aspektis on oluline mõista, et kui olulised on konkreetses kultuuriruumis patriarhaalsed väärtused. See on oluline. Ja lisaks sellele traditsioone ja kultuure on raske muuta. See ei ole nüüd minu eriala, aga siiski. Sest et kultuur ja traditsioonid on oluline osa meie enesekuvandist. Kuid tegin koostööd meie vennasorganisatsiooniga Aafrikas ja seal tegin tööd noore meeste rühmaga maapiirkonnas, vaesuspiirkonnas, mis oli Kaplinna sellises piirkonna ääreosas. Ja küsisin ja palusin oma kolleegil, kes oli selle organisatsiooni juht, et kuidas ma saaksin suhestuda nende noorte meestega ilma, ja ta andis mulle 2 olulist ideed. Esiteks, mõtle, kuidas sa saaksid huvituda nende elust. Ja küsi neilt, et mis osa nende traditsioonidest on hea, mida võiks jätkata ja mis osa traditsioonist on kahjulik, mille võiks selja taha jätta. Ma arvan, et need olid väga head küsimused, et kuidas läheneda sellisele olulisele ja keerukale kultuurilisele asjale ja ilma, et ma mõjuksin imperialistlikuna. Ja viimase 10-15 aasta jooksul on tehtud ka ajuuuringuid, kuidas trauma mõjutab laste aju. Ning enamik vägivallatsejatest, keda mina näen, on lapsevanemad, neil on lapsed.
Nad on abused in addition to being a parent. kas vägivallatsejad ja võib-olla ka on neid, nemad ka olnud vägivalla ohvrid. Focus on how to integrate Nii et on tähtis mõelda, parenting perspective kuidas lõimida sinna vanemluse ja laste perspektiiv, püüdes seda vägivalda lõpetada. And lastly, on this example list is also Ja viimane punktike siin on see, et me peame keskenduma iseendale kui abistajatele. Küsimus on, et kuidas see meie töö, kui me töötame vägivallatsejatega ja vägivalla ohvritega, kuidas see mõjutab meid? Ja kui me seda teeme pikaajaliselt, seega on väga oluline, et me hoolitseksime enda eest, hoolitseksime ka oma kolleegide eest ja oma teenuste eest. It's also a very strong experience and a Lisaks sellele message in our work and on meie töös väga oluline sõnum. I think when we try to et kui üritame võidelda ühiskonnas koduvägivalla vastu, peame seda nägema laiemalt kui sotsiaalse probleemina. See on tõesti sotsiaalne probleem. See ohustab isegi demokraatiat. See on inimõiguste rikkumine. Kindlasti tekitab see soolist ebavõrdsust. See on ka kriminaalõiguse probleem. Nimelt, kui meil on sellel puhul vaja ka õiguskaitset, et saaksime ühiskonnas vägivalda vähendada. Kuid arvestades kõiki neid teadmisi, milleni on jõutud, teades, mida tähendab vägivald vägivallatseja jaoks, peame seda vaatlema siiski kui ka nagu terviseprobleemi. Tuvastame selle kui sotsiaalse probleemi ja see on ka rahva tervise probleem. Üks suurimaid uuringuid selles vallas on ütleb seda, väidab seda sama. See on siis kahjuliku lapsepõlve mõju projekt. Väga inspireeriv oli kuulda ka ministri sõnavõttu, siin on ka viide sellele. Ma arvan, et meil on vaja spetsiifilisi seadusi. Ma ei ole siin muidugi spetsialist, ma olen ise hoopis kliiniline psühholoog, kuid ma olen selles vallas töötanud üle 20 aasta. Siin on väga palju probleeme ja väljakutseid. Esiteks, tihti ei ole nendel juhtumitel pealtnägijaid. USAs on näiteks konkreetsed koduvägivalla kohtud. Ehk oleks hea, kui oleks spetsiifiline koduvägivalla seadusandlus ja kohtud. See ka aitaks rõhutada selle probleemi keerulisust ja lahendada. Ja ma arvan, et sellel oleks palju häid mõjusid. Kuid jätan selle sinna paika. Ikka veel otsime sellist kuldset standardit, et kuidas vägivallatsejatest meestega töötada.
meil oleme saanud häid, paljulubavaid tulemusi, kuid ikka on veel jäänud veel palju küsimärke, millel ei ole vastust. Peame küsima küsimusi näiteks, mis põhjustab koduvägivalda, miks see on tekkinud? Mis on selle põhjused ja ajendid? Ja see peaks mõjutama ka seda ja ajendama seda, mida me ette võtame. Näiteks meditsiinis, enne kui alustate lõikust, peate tuvastama probleemi, et teha õige operatsioon. Meie valdkonnas aga on asjad veidi laiali valgumavad. Kui te viidates ikkagi edasi meditsiinile, siis kas see ravi või roht, mille me välja kirjutame, kas see peegeldab seda, et mis on meie arvates probleemi juur? Me peame lähtuma sellest, et kust see probleem on alguse saanud. Kiired viited nüüd ka selles vallas tehtud uurimustööle. Pean vaatama, et mul jääks aega ka selleks, et rääkida meie töö põhimõtetest, kuidas me töötame siis nii mees- kui naisvägivallatsejatega. Erinevad tüüpi vägivallatsejad. Selle kohta on uurimustööd tehtud vähe. Madala riskiga, keskmise riskiga ja kõrge riskiga peksja. See on selline ulatuslikum uuring. In the outcome research in general so far. Siin on siis näha need peamised uuringud. Halva mõjuga lapsepõlve kogemused viitab siis laste rasketele läbielamistele, tõenäoliselt traumale. Oluline on siin, et väga oluline on mõista, kui tähtis on, et lapsena kogetud vägivald viib väga paljude emotsionaalsete, psüühiliste ja füüsiliste probleemideni. Ja seda alahinnatakse üldiselt väga palju. See on täiesti lai dimensioon. Inimesed ka, kellel on täiesti tavalised probleemid, nende tavaliste probleemideni, et nad võisid ka kogeda lapsepõlves vägivalda ja need vägivalla kogemused võisid ka neil tekitada neid mõõdukaid probleeme. Oluline on, et me töötaksime lastega, tegeleksime ennetustööga ja loomulikult teeme kõik, mis me saame, et peatada vägivalla kasutamise. I have to switch a bit of the research. Some examples from the nüüd mõned näited doktoritöödest, mis on tehtud meie töö kohta. Nagu ütlesin, siis 70% meestest vägivallatsejatest on kogenud lapsepõlves koduvägivalda. Ja kliendid, kes lapsepõlves kogesid või nägid vägivalda, on vägivaldsamad kui need, kellel ei olnud sellist kogemust.
criteria for at least one ongoing ja 71% raises the question, meestest, is this psychiatric disorder neil oli ka the mingisugune reason for why they are psüühiline häire. developing problem with violence, or is Siin on küsimus, problem with violence one of the et kas background factors for psüühiline developing a psychiatric häire tekitas vägivalla, important that we don't jump pani meid käituma vägivaldselt või siis pani see vägivalla kogemine neis, tekitas selle häire, et kumba pidi see on. 4% within the first 3 sessions. Ning esimese 3 sessiooni jooksul katkestas sessioonid 23% meestest. Latest research, Siin näete ühte hiljuti avaldatud uurimust, see avaldati sel suvel. of an evaluation Siin viidi läbi üks, siin on siis vaadati ravi tulemusi ja tulemuslikkuse hinnangut. Üks järeldus oli, et 18 kuu jooksul ehk siis jooksul vähenes siis vägivalla kasutajate hulk. Seda väitsid nii siis mehed ise kui ka nende partnerid. Kui mehed osalesid paljudel ravisessioonidel, siis oli neil madalam risk füüsilise ja füüsiliselt kontrolliva vägivalla kasutamiseks. Seda hinnati siis ka 1,5 aastat pärast ravi algust. Siin me räägime füüsilisest vägivallast nagu löömine, samuti füüsilisest kontrollist, ehk siis näiteks lükkamist, tõukamist, võib-olla kägistamist. Ehk siis füüsiline vägivald hõlmab igasuguseid viise, kuidas me kasutame oma keha selleks, et kedagi midagi tegema sundida või kuidagi ületame oma kehaga teise piire. Ka meeste kliiniline stress vähenes ravikuuri vältel. See on muidugi hea. Samas muudatusi alkoholi ja uimastite kasutamisel või siis psühhiaatrilist diagnoosi, et neid ei seostatud vägivalla taseme muutumisega. See on muidugi huvitav. Ravikuuri vältel muutub ka meeste stressitase. Meie teame, et need mehed ja naised, kes on vägivallatsejad ja meie poole pöörduvad, nad on tavaliselt stressis nii vägivalla pärast kui ka muude oma elus toimuvate sündmuste pärast. Kui mul hiljem aega on, siis ma tulen teadustöö juurde tagasi. Nüüd keskendun aga kliinilisele tööle. Ma tutvustan teile põhimõtteid, mille alusel me töötame. Töötame siis just vägivallatsejatega, kes teiste vastu vägivalda kasutavad. 32 aastat tagasi, kui me alustasime, tegime me ühe olulise otsuse. Me olime tollal 3 võrdlemisi noort meest. Olime lõpetanud ülikooli, olime õppinud psühholoogiat, töötasime psühholoogidena. Me arutasime omakeskis, et millist mudelit või millist raamistikku peaksime me kasutama. Kuidas me peaksime siis ennast kuidas me peaksime töötama, kas me peaksime pakkuma psühhoanalüütilist meetodit, kognitiivkäitumuslikku teraapiat, kas peaksime tegelema pereteraapiaga. Tollal võtsime vastu otsuse, et ükski neist psühholoogia koolkondadest, teraapia koolkondadest ei tegelenud koduvägivallaga spetsiaalselt. Seetõttu ei teadnud me, kas meil oli üldse mingi hea mudel, mida koduvägivalla puhul kasutada. Niisiis otsustasime esmalt, et ärme lepigi mingisuguses mudelis kokku, vaid saame lihtsalt nende meestega kokku. Sellel teemal oli kirjutatud mõni raamat tollel ajal. Me kasutasime neid raamatuid.
with the tendency to minimize what has been happening. Seal oli kirjeldatud nende selliseid kalduvusi, tihtipeale nad vähendavad seda, mis oli juhtunud, nad toovad partneri vägivalla põhjusena. Kui me olime hakanud klientidega kohtuma, siis hakkasime enda mudelit kokku panema. Meid mõjutasid erinevad teraapiakoolkonnad. Mõtlesime aga, et paneme kokku ise sellise mudeli, mis keskendub vägivallale. Vägivald peaks olema fookus, see peaks olema kogu meie tööd läbiv selline ühine joon. Me tahtsime välja töötada mudeli, mis oleks kaasav, aga ikkagi vägivalla spetsiifiline. We learned that we need to be aware of the fact that violence can come Saime teada, et me peame silmas pidama alati seda, et vägivallal on palju vorme. Vägivald ei ole ainult füüsiline või emotsionaalne või vaimne vägivald. Sellest rääkis Annika Laatsin enne kui vaimsest vägivallast, aga olemas on ka materiaalne vägivald, seksualiseeritud vägivald, majanduslik vägivald, latentne vägivald, ka see on väga oluline. Latentne vägivald tähendab seda, kuidas vägivald mõjutab vägivalla ohvreid. See tähendab seda, et reaalsus on olnud kellegi jaoks reaalsus. See tähendab, et hilisemas elus ei saa nad kindlad olla, et vägivalda uuesti ei juhtu. Vägivalla mõju on väga pikale ulatuv. Ka füüsilise vägivalla mõju võib olla väga-väga pikaaegne ja inimese elu väga tugevalt kontrollida. Üks minu naiskliente, kes oli ise olnud vägivalla ohver, ütles mulle, Marius, ma olen nii väsinud, ma olen tüdinud sellest, et ma pean iga oma mõtet ja sõna kaaluma, iga käitumist hoolikalt kaaluma, pidevalt mõtlema, kuidas saaksin vältida sellisel viisil käitumist, mis võiks veel vägivalda kaasa tuua. Tänapäeval peame muidugi mõtlema ka digitaalsele vägivallale. Mobiiltelefonid võivad vägivallatsejale olla suureks abiks oma ohvri kontrollimisel. In our work we have been preoccupied with an interest. Oleme oma töös keskendunud mitte ainult vägivalla põhjustele, võiks ju mõelda, et põhjused aitavad meil näha, mis selle vägivalla käivitab. Samas oleme me olnud huvitatud ka selles, mis seda vägivalda käigus hoiab. Kui see juba probleemina olemas on, siis mis seda käigus hoiab? Miks see jätkub? Üks oluline probleem, millega tegelikult on teraapia sessioonidel lihtne tegeleda, see on veendumus, mis meie tavapärasel kliendil on. Nad õigustavad vägivalda, nad eksternaliseerivad seda, nad eitavad seda, nad pisendavad seda ja nad mõtlevad ka sellest kui sellisest killustatud protsessist. Nad ei näe, et mingil hetkel toimunud vägivalla aktil on tegelikult põhjused ja on mõjud. Ma olen näinud täiskasvanutest kliente, kes ütlevad, et vägivald annab nende elule värvi.
Nad ei näe, et vägivald on nende elus tegelikult kogu aeg olemas. So we thought if we could challenge Me mõtlesime, et kui meil õnnestub panna kahtluse alla kõik need erinevad veendumused, mis meie klientidel on, see, kuidas nad vägivallast mõtlevad, kui me suudame kliente nendes veendumutes kahtlema panna, siis aitab see meil takistada selle vägivalla pidevalt uuesti toimumist. Tihtipeale öeldakse, ta on selle ära teeninud. Samuti võib vägivallatseja kirjeldada vägivalda kui tülitsemist ja kuidagi ebamääraselt. Kui me liigume sellise lähenemise juurest, selle juurde, et vägivallatseja ütleb, et see on minu probleem, see on minu käitumine, mina olen see, kes vägivalda kasutas. Mina saan selles suhtes midagi ette võtta, see on minu vastutus midagi ette võtta. Need on kaks väga erinevat lähenemist, kuidas oma probleemile vägivallaga mõelda. Samuti tuleb vaadata asja emotsionaalset külge. Me ei keskendu pelgalt vägivaldsele käitumisele ja mõtteviisile. Me keskendume ka sellele, kuidas nad oma emotsioonidega toime tulevad. Häbi on loomulikult selles protsessis väga tähtis emotsioon. Meie kogemuse põhjal on häbi selles protsessis alati olemas. See võib olla päevavalgele tulnud või peab selle häbiga kontakti saamiseks natuke aega tööd tegema. Häbi tähendab seda, et me ei taha rääkida sellest, mis on häbiväärne, me ei taha sellega tegeleda. Häbi tõstab riski, et inimene ei taha vägivallast rääkida, ta ei taha sellest mõelda, ta tahab, et see lihtsalt ära kaoks. Aga teraapias me teeme asju teistpidi. Me räägime vägivallast. Me tahame, et inimene vägivallast räägiks. See paneb häbi tööle, aga tegelikult see on samm edasi. Seejärel saame vaadata, millised on seosed häbi ja vägivalla vahel. Kui me sellele ei mõtle, siis see ei ole lahendus. Lahendus on sellega silmitsi seismine ja leida teistsuguseid ja lugupidavaid viise, kuidas suhtes olla. This is the crude basic principles of how we work. Siin näete meie tööpõhimõtteid. It's also embedded in an attitude in the sense that see peegeldub ka meie suhtumises. Our dear friend, the journalist, the conferencier, kui meie ajakirjanikust moderaator oleks minu klient, fairly quick when we met, I would ask you, siis ma küsiksin temalt. I had just a little bit of information that it was an incident and episode happening 2 weeks ago. Mul on pisut infot mingisuguse sündmuse kohta, mis juhtus 2 nädalat tagasi. Pärast seda, kui me oleme natukene sissejuhatavat juttu ajanud, siis ma palun sul sellest 2 nädala tagusest sündmusest rääkida. Ma paneksin paika, mis päeval see toimus, kus see toimus, kelle suunas see vägivald oli toime pandud. Aga me oleme oma töös lugupidavad, me oleme empaatilised. Meie ülesanne ei ole inimesi kuidagi ahistada või nende peale vihane olla, me oleme professionaalid. Seda ütlevad ka meie kliendid. Nende ühine sõnum on, et nende jaoks on väga oluline, et me nende vägivalda tõsiselt võtame.
ja samuti oli nende jaoks väga oluline, et me neid lugupidevalt kohtlesime. Ja siin ei ole mingit vastuolu. Mitte mingit vastuolu. Kõiki tuleb lugupidevalt kohelda. Eriti kui me keerukatel teemadel räägime. So this is a kind of there's 4 important issues we need to address. Me peame tegelema 4 olulise teemaga. We need to get the violence on the table. Me peame vägivalla nii-öelda kõne alla võtma. Me peame selle konstrueerima, dekonstrueerima. Me peame rääkima sellest, mis tegelikult juhtus. Väga raske on muuta midagi, mida olemas ei ole. Me peame selle kohale tooma, me peame selle oma vestlusteemaks võtma. See ei pruugi sinu jaoks lihtne olla, aga ma olen sulle abiks ja ma olen tundlik. And through this mapping also of the key violent episodes, kui me kaardistame sellised olulisemad vägivaldsed episoodid, siis me paneme paika ka, kui sageli see on toimunud, kui kaua aega see on toimunud, millist vägivalda on esinenud, siis hindame ka seda, kui tõsine see probleem on. See võib inimeseti erineda. Inimesed on erinevad, nad muutuvad erinevas tempos. Meie tööd iseloomustab ka see, et meil ei ole mingisugust kindlat ajaraami, näiteks, et sul on nüüd terveks saamiseks 14 teraapia kohtumist. Mõned inimesed käivad meie juures 4 kuud, mõned 2,5 või 3 aastat, kui see vajalikuks osutub. And we work on how this mapping is when you would like, what's your first name? Mis su nimi on? When Rasmus would like to talk about, kui Rasmus tahaks rääkida sellest, kui keeruline on tema partneriga koos elada ja miks kõik see vägivald alguse sai, siis mina ei taha sellest rääkida, mina toon fookuse tagasi Rasmusele. Mida sina tegid selles olukorras? See ei tähenda, et sina oled ainukene inimene, kes selles olukorras oli, aga meie keskendume sinu käitumisele, sinu mõtlemisele. See on minu jaoks oluline. Sellise kaardistamise ja vägivallast rääkimise kaudu tugevdame me tunnet, see tugevdab Rasmuses aru saama, et ta teeb selles olukorras ise midagi aktiivselt, ta mitte ainult ei reageeri passiivselt ümbritsevate inimeste tegudele. Lõpuks jõuab Rasmus sinna punkti, kus ta ütleb, et see on minu probleem, see on viis, kuidas mina reageerin, mina pean selles osas midagi ette võtma. See on esimene samm. Me peame vägivalda tunnistama ja mõistma, et vägivald on minu probleem. Kui me oleme selle arusaamani jõudnud ja selle omaks võtnud, siis hakkan ma rääkima sellest, mis aitaks meid mõista, miks sul selline probleem tekkis üldse, miks sinust sai nii vägivaldne inimene, miks sa vägivallast sõltud. Klassikaline lugu on muidugi see, et Rasmus on üks 70% meestest, kes lapsepõlves kodus vägivalda koges. See on tõsine trauma, mida tuleb meie töös arvesse võtta. Samuti võime rääkida sellest, kas näiteks Rasmus ei taha, et tema lapsed kogeksid sama asja, mida tema koges oma isa käe läbi. Me teame, et on olemas see põlvkondade vaheline vägivallatsükkel. Samuti räägime me vägivalla tagajärgedest ja mõjudest tema lastele,
tema partnerile, to himself. aga ka temale endale. How are you affected by it? Kuidas sind sinu vägivald mõjutab? Done to your life, Mida see sinu elule on your teinud? self-image, Sinu enesekuvandile? about yourself Kuidas sa ennast näed? as a person, as a Millise man. inimesena, millise mehena, millise isana sa ennast näed? We have been writing about these things, so this has to be only some headlines and highlights. Toon siin lihtsalt siis mõned olulisemad punktid välja. This is just some examples of Siin on mõned näited sellest, driving force mis võivad olla vägivalla põhjusteks. behind violence. For some men it's Mõne mehe jaoks maintaining a sense of aitab see masculinity. tunda ennast mehelikuna. For some men it's about holding on to your partner by force. Mõni mees hoiab jõuga oma partnerist kinni. Underlying, if I have really Selle all on problems with my self-image, idee, et kui mul tegelikult on probleemid eneseväärikusega, kui ma arvan, et ma ei ole midagi väärt, siis kuidas keegi mind armastada saaks? Kui ma tahan endale partnerit ja tahan perekonda luua nagu kõik teised, siis see ei pruugi tegelikult olla selline mõte, mis võib-olla on, mida ta enne on teadvustanud, aga see võib olla see psühholoogiline ajend, mis vägivallani viib. Vägivald võib ka tekitada distantsi. Kui sul on probleeme intiimsusega, kui sa ei tunne ennast intiimsetes olukordades mugavalt, ja nii on see paljude minu klientide puhul, siis võib vägivald olla üks viis, kuidas panna partnerit ennast emotsionaalselt eemalduma. And that is a kind of what we could call an avoidance practice. Seda võib nimetada nii-öelda vältivaks praktikaks. Me ähvardame kedagi, tekitame konflikti olukorra selleks, et vältida mingit intensiivset tunnet, et ma ei suuda lähedusega, intiimsusega toime tulla. Me arvame, et neid teemasid on oluline lähemalt uurida oma teraapia käigus. What we have been probably working mostly with, in addition to also making our treatment model and practice culturally sensitive. Oma mudeli kultuuriliselt tundlikuks muutmisele, sellest ma täna ei jõua rääkida, see on päris lai teema, aga lisaks sellele oleme töötanud ka vanemluse ja isaks olemise teemadega. Oleme püüdnud neid olulisi küsimusi oma teraapiasse integreerida. Aastal 2006 kirjutasin ühte raamatusse sellest terve peatüki ja tollal soovitasin, et me peame töötama meeste enesekuvandiga endast kui isast. Mehel ja naistel on erinev arusaam sellest, kuidas olla isa ja ema. Kuidas mõjutab vägivald isa ja lapse vahelist suhet, lapse ja ema vahelist suhet, kuidas see last mõjutab, seda nii lühiajaliselt kui pikaajaliselt. Me peame uurima ka seda, mida nad oma isalt on õppinud selle kohta, kuidas isa olla. Samuti peame meestele õpetama, millised on laste põhivajadused ning kuidas vägivald takistab nende vajaduste täitmist. Tutvustan teile nüüd ühte väikest teraapia tööriista, mida me grupitöös ja ka individuaalses töös kasutame.
kui me räägime isadusest, vanemlusest, siis palume meestel tuua kaasa oma lapse või oma laste foto. Ja siis nad tutvustavad oma lapsi. Mingis mõttes on see väga tore asi nende jaoks, aga samas on see neile ka väga raske. Mõned neist ei tunne oma last väga hästi. Seetõttu on väga raske rääkida, kuidas vägivald last otseselt mõjutab. Tutvusta oma last, kes ta on, milline iseloom tal on, millest ta unistab, mida ta vajab, mis talle meeldib, kuidas vägivald teda mõjutab ja millised on sinu tunded lapse suhtes. Näiteks selline pilt võib olla. See ei ole minu kliendi laps, see on minu enda laps, Sara. Loomulikult võiksin temast tundide kaupa rääkida. Ma armastan teda väga. Ma võiksin rääkida sellest, kui soe süda tal on, kui andekas ja tubli ta on, kui inspireeriv ta on minu jaoks, kuna ta on minu tütar. Kui haavatav ta on, mis talle meeldib. Talle ei meeldi olla paljude inimestega koos, talle meeldib väike sõprade ring, talle meeldib kirjutada. Talle meeldib laulda. Natuke aega tagasi käis ta vibutrennis. Ma arvan, et ta on väga tark. She's reflecting on life as an adult 18-year-old. Ta on 18-aastane ja ta näeb maailma juba nagu täiskasvanu. Minu jaoks oleks väga raske, kui meie elu osaks oleks ka vägivald. Ja ma peaksin hakkama rääkima sellest, kuidas vägivald teda mõjutab. Iseäranis siis, kui tema pilt siin on, kui ma näen tema nägu. See on väga võimsa toimega harjutus. Ma tean, et ma olen juba natukene üle aja läinud. Ma arvan, et meie töö näitab, et on võimalik kombineerida fookust siis vastutustundele ja fookust draamale ja sellele, et paljud mehed on lapsena vägivalda kogenud. On võimalik töötada sellega, kuidas trauma on minevikus kahjustanud siis emotsionaalse regulatsiooni arengut, aju arengut. Psühholoogilisest seisukohast on see just väga oluline. Lõpetuseks sooviksin rääkida poliitikast. Üks Norra poliitik, endine justiitsminister Knut Storberget on sellele teemale väga pühendunud. Ta võttis endale südame asjaks, et selle probleemiga tuleb tegeleda. Ta oli ka ÜRO meesjuhtide võrgustiku liige ja ta ütles, et kõige olulisem asi, mida me saame teha oma laste olukorra parandamiseks, on muuta koduvägivald üheks oma prioriteediks. Need on õiged sõnad. Aitäh! Suur aitäh, Marius, selle väga huvitava ja värske lähenemise eest. Meil on ka mõned küsimused. See on teile. Suur tänu. Kõige populaarsem küsimus kõigepealt. Kas vägivallatsejad tulevad vabatahtlikult sinna teraapiasse või keegi suunab nad sinna?
jah. Pooled meie klientidest võtavad meiega ise ühendust. Mõned üksikud saadetakse kohtu poolt ja enamik ülejäänutest siis saadetakse sinna oma arsti poolt või siis sotsiaaltöötaja saadab ta sinna või politsei, ehk siis mis tahes siis spetsialistid, kes selle perekonnaga kokku on puutunud. Ja kui palju teil edulugusid on? We have presented that the violence is statistically significant reduced. Meil on tõendeid selle kohta, et vägivald on statistiliselt märkimisväärselt vähenenud, sest et oma statistikas me ei vaata nagu ühte inimest, vaid 84 mehest koosnevat gruppi, kelle põhjal siis see uuring tehti, nii et tegu on märkimisväärse muutumisega, vägivald on oluliselt vähenenud. See tähendab, et mõned on täiesti vägivallavabad. Statistiliselt me näeme nagu grupi keskmist, et individuaalselt on raske öelda. Aga põhiline signaal on see, et aset on leidnud väga positiivne muutus. Kui paljud klientidest on perekonnast eraldatud? Kas on parem, et nad elavad üksi, kui nad selles grupis osalevad, või on parem, kui perekond neid toetab, kui perekond selleks valmis on? See on keeruline küsimus. For some it would create some working peace if mõne jaoks on rahulikum töötada perekonnast eraldi. But in real life tegelikus elus on olukord selline, et mehed tulevad meie juurde siis, kui nende partnerid on nad maha jätnud. Loomulikult on väga suur vahe selles, kas mees on ise perekonna juurest ära läinud või perekond on nad hüljanud. Mina saan kliendilt küsida, et kui turvaline on sinu perekonnal sinuga praegu koos olla. Ma ei taha anda märku, et nad peavad lahku minema, see ei ole minu töö talle seda öelda. Mõned mehed ütlevad, ma ei tea, ja mina ütlen seejärel, äkki sa peaks naiselt küsima. Mõned mehed ütlevad, no võib-olla ei ole minu perel minuga väga turvaline praegu koos olla. Ja siis ma küsin, et mida sa siis selles osas ette võtad? Mõned mehed lähevad, elavad mõnda aega sõbra juures. See on oluline küsimus, aga sellele ei saa jah või ei vastata. Aitäh, ja viimane küsimus. Ja tegelikult on küsimusi veel, ma loodan, et teil on aega hiljem neid vaadata ja neile siis veebis vastata. Aga viimane küsimus praegu, siin ja praegu. Kui vägivallatsejal on diagnoositud mingisugune isikuhäire, kas te saate teda ikka ravida? Ning kui jah, siis kuidas nad teraapiale reageerivad? See on samuti keeruline küsimus. Me võiksime siin arutada, et kas psühhopaatiline isikuhäire, et kas see on üldse hea termin. Ma võin öelda, et mõned minu kliendid küll käituvad psühhopaatiliselt, aga psühhopaat on diagnoos, mis ei ole enam tegelikult meie ringkondades aktsepteeritav. Räägitakse praegu palju sellest, et psühhopaadid on traumeeritud lapsed. Mõndadega neist õnnestus meil töö hästi, teistega mitte. Aitäh sulle, Marius!